Treinadór Laleno konsidera nia jogadór seidauk implementa jogu tuir orientasaun ne'ebé iha. Maske iha jogu dahuluk kontra Asalam, ekipa futeból Lalenok United hetan vitória ho skor 4 a 2. Maibé treinadór ekipa kampiaun ne'e konsidera nia jogadór sira seidauk implementa formatu ne'ebé nia fó iha terrenu. Tanba ne'e iha jogu tuirmai treinadór ne'e promete sei hadi'a bele hatudu jogu tuir orientasaun ne'ebé iha. Sin, ida-ne'e importante tebes jogu ne'ebé ami be rekolla primeiru jogu, ida-ne'e três pontus importante, i ami kontente ho jogu ida-ne'e duni, vitória ne'e, maibé atu joga oinsá ho nia jogadór sira aplika buat ne'ebé ami treinu iha lapangan, ha'u sente seidauk to'o ne'ebá, ha'u sente ladún kontente ho sira-nia performa, ha'u hakarak semana oin ami tenke berusaha fila fali treinu oinsá para ami bele hadi'a di'ak liután ami liña por liña tanba ohin ne'e jogu ladún di'ak ba ha'u, ladún furak. Suarez ema hotu hatene nia joga maka'as ne'e, iha jogu treinu laran mós nia hakilar ne'e. Ha'u sempre dehan ba ha'u-nia jogadór sira seluk, sira be lokál ha'u dehan ba sira. Husik ba, ne'e ema nia karakter hanesan ne'e, lalika tan be, lalika rona nia ko'alia, lalika hanesan imi fokus ba jogu nafatin, ida-ne'e mak importante. Tanba ninia karakter hanesan ne'e ita atu muda mós araska uitoan, ita atu ko'alia mós la di'ak, dorsila língua mós ita xoke malu, nia ko'alia fali inglés, tetun, portugés, ita ladún konek ne'ebé ami nasate de'it. Husik nia hakilar ba, importante mak ami-nia lokál sira lalika rona buat ne'ebé mak nia halo. Iha fatin hanesan, treinadór Asalam, Adu Marques, informa derrota tanba jogadór sira lakon iha fíziku, maske durante ne'e halo preparasaun másimu. Marques mós konsidera jogadór estranjeiru sira seidauk hatudu performa ne'ebé di'ak, tanba presiza adapta tuir jogadór sira seluk. Joga primeiru parte, ha'u hanesan sente joga hanesan, 2 a 2. Tama ona ba iha segundu parte, ami ona falla iha be fíziku. La hatene pengaruh udan tama namdoras be ami-nia jogadores falla hotu kedas. Ne'ebé ami tenke ser lakon ho 4 a 2. Sin, tanba ohin golu tolu ne'e husi bola kantu. Tanba ami-nia man to man marking ne'e. Tanba sira la haree jogadór husi Lalenok nia striker na'in hira ou begelan na'in hira. Ne'ebé golu tolu ne'e husi kantu hotu kedas. Sin, klaru, tanba estranjeiru ami-nia na'in lima, ami hatun uluk na'in tolu, baliza ida, ho gelandang rua, sira seidauk hatudu tanba striker ohin tuur segundu parte, ne'ebé seidauk adaptasi ho be ita-nia jogadór no ita-nia be kampu ida-ne'e. Jogu ne'ebé realiza iha Estádiu Munisipál Dili ne'e hetan partisipasaun másimu husi adeptu sira. Jimmy Fernandes, Tomás Sarmento, GMN.